Carma Motoklubi asutati 2008. aastal. Motoklubis on 12 aktiivliiget, tänasel päeval juhib Motoklubi tööd Edgar Toots, Lauri Rubins ja Rauno Roo. MTÜ Carma Motoklubi on Valga maakonnas tegutsev mittetulundusühing, mis koondab motosõpru ja tegeleb motohuviliste inimeste ühendamisega ning nende vaba ja mõtestatud sisustamisega. No kui niisama revideerida kuskil nagu ei ole nagu sellel mõtet, et peab midagi tegema nii endale kui rahvale, et ise uhke olla tehtu üle ja teised saaks uhked olla. Et hetkel meil on kindlad nagu üritus, mida iga aasta teeme, on stuntvõistlus, punnivõri ralli korraldame Valga linnapäevade raames. Siis käime, iga aasta oleme käinud suve lõpus lastekodu lastel külas, kus me üritame iga aasta midagi nagu erilist teha neile, just nagu nende jaoks. Et kes ürituse tegime ja nüüd oli esimene aasta, siis tuli üks väike laps minu juurde ütles, et see on mu elu parim. Oe lõpetamisel on siis ütleme sügisel, me teeme omavahel sellise mõõduvõtmise on motomeeste spordipäev. Et kindlasti suuri üritus, mis on juba kolmas aasta, siis see neljas aasta see aasta sai. Carma Motoklubi ostis enda uue hoone, milles siis siin tulevikus Valgas Tambres soovime teha mõnusa motoklubi, kus on siis nii töökoda, puhkeruumid, pesuruumid, kui ka soovime teha klubiruumid. Ehk võib-olla ka avada sellise motopubi siin Valgas esmakordselt ja üleüldiselt sellise koha, kus kõik Valgama noored ja täiskasvunud, kes on tunnevad huvi ja tahavad midagi teha, siis saaksid koos kokku käia. Aga noh, sellega läheb meil veel nii mõned aastat aega, et see maja on üle 100 aasta vana ja ega ta kõige paremas korras antud hetkel ei ole, et meil on ikka kõvasti tööd vaja teha, nii et võite alati appi tulla. Kindlasti ootame motoklubis uusi liikmeid, et inimene oleks aktiivne, sobiks meie seltskonda.